Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok sevilen, çok beğenilen açma tarifimle geldim. Bugün kermes için hazırladım. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Bu arada ben tarifi yaklaşık 3 ölçü kadar hazırlıyorum ama tek ölçü olacak şekilde videonun altındaki açıklama kısmına mutlaka ekleyeceğim. Yarım paket kadar yaş maya, 8 yemek kaşığı toz şeker, 3 bardak ılık süt, yaklaşık 1,5 çay kaşığı kadar da toz maya ekliyorum. Maya ve şeker tamamen eriyinceye kadar çırpıcı yardımı ile karıştırıyorum. Tam da bu aşamada belirtmek istiyorum. Ben hamurunu geceden hazırladım. Sabah kaldığım yerden devam ediyorum. Dilerseniz hamurunuzu akşamdan hazırlayabilirsiniz. İnanılmaz lezzetli, puf puf yumuşacık bir açma oluyor. Tam kıvamında. 2 bardak su ekliyorum. Kullandığınız sütün ve suyun ılık olmasına dikkat edin. Sıcak olursa mayayı yakar, soğuk olursa da aktifleştirmez mayayı. 4 adet yumurta akı ekledim. Sarılarını üzeri için ayırdım. Çırpıcı yardımı ile güzelce karıştırdıktan sonra 3 çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. Kullandığım çay bardağı ölçüsü 125 mililitredir. Yağı ekledikten sonra güzelce karıştırdım. Göz kararı olacak şekilde yaklaşık 3 bardak kadar un ekledim. Unun üzerine 2 tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Yavaş yavaş hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Dilerseniz ilk etapta spatula yardımı ile yoğunlaşıncaya kadar karıştırabilir. Daha sonra elinizle yoğurabilirsiniz. Unu azar azar dikkatli bir şekilde eklemeye özen gösterin. İlerleyen dakikalarda ne kadar un kullandığımı sizlerle paylaşacağım. Bu tarz tarifler yaparken dikkat etmeniz gereken en önemli nokta özlü ve güzel bir hamur yoğurmaktır. Hamuru ne kadar güzel yoğurursanız yaptığınız hamur işi tariflerinden o kadar memnun kalırsınız. Aynı zamanda bu tarz yumuşak olmasını istediğiniz hamur işi tariflerinde de elinizden geldiği kadar hamuru yumuşak tutmanız gerekiyor. Çok fazla un ekleyerek hamurunuzu sertleştirmeyin. Hamuru yoğurma kabında toparladım. Biraz da çırparak yoğurmaya devam ediyorum. Daha sonra hamuru masaya alacağım. Masada 3-4 dakika kadar hamurumu yoğuruyorum. Yoğurma kısmını ayrıntılı bir şekilde göstermek istedim ki sizler de aynı sonucu alabilin. Ben bu tarifte toplamda 14 bardak un kullandım. Kullandığım bardak ölçüsü klasik 200 milimlik bardak ölçüsü. Yine de dediğim gibi unun markasına göre, yumurtanın büyüklüğüne göre alacağı un miktarı değişebilir. Unu kontrollü ve dikkatli ekleyin. Gördüğünüz gibi oldukça yumuşak bir hamur. Hamuru toparladıktan sonra iki parçaya böleceğim. İki ayrı kapta mayalama işlemi yapacağım. Üzerini streçle kapattıktan sonra ince bir sofra beziye sarıp buzdolabına kaldırıyorum. Sabah kalktığım zaman bir 15 dakika kadar oda ısısına gelmesini bekliyorum. Daha sonra kaldığım yerden devam ediyorum.
Videomu tam da buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Bana güvenerek tarifimi deneyebilirsiniz. Ayrıca birçok hamur işi tariflerine yine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Çok sevilen, çok beğenilen içli köfte tariflerime de yine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Tariflerimi gönül rahatlığı ile deneyebilirsiniz. Beğenmediğim, defalarca kez uygulamadığım hiçbir tarifi kanalımda yayınlamıyorum. Hamurları bu şekilde toparladım. Üzerini streçle kapatıyorum. İnce bir sofra beziye sardıktan sonra gece boyunca buzdolabında bu şekilde beklettim. Hamurlarım çok güzel bir şekilde kabarmış. 15 dakika kadar oda ısısına geldikten sonra hamurlarımın ilk olarak havasını alıyorum. Nasıl güzel kabardığını görüyorsunuz. Gerçekten muhteşem bir hamur oldu. Hamuru toparlıyorum. Masayı çok az sıvı yağ ile yağlıyorum. Daha sonra bezelerimi hazırlıyorum. Ben bu tariften toplamda 29 adet açma elde ettim. Açma sayısı açmaların büyüklüğüne ve küçüklüğüne göre değişebilir. Bu aşamada masayı çok az yağlayın. Eğer çok fazla yağ kullanırsanız hamuru toparlamakta güçlük çekebilirsiniz. Çok az sadece hamurun masaya yapışmasını engelliyorum. Hamur kartı ile göz kararı olacak şekilde parçalara ayırıp bezelerimi hazırlıyorum. İlk tepsiyi hazırladım. Hemen hızlı bir şekilde diğerlerini de hazırlıyorum. Aklınızda herhangi bir soru işareti kalmaması adına ayrıntılı bir şekilde çektim. Hamuru toparladım. Hamur kartı ile parçalara ayırıp bezelerimi hazırlıyorum. Diğer hamurdan bir parça kalmıştı. Onu da içerisine ekledim. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Bezelerin hepsini hazırladım. Üzerini sıvı yağ ile yağlıyorum. Bu arada tepsiyi de öncesinden yağlamıştım. Üzerine sıvı yağ sürdükten sonra streçle kapatıyorum. Bu şekilde 20 dakika kadar dinlendiriyorum. Bezeleri 20 dakika kadar dinlendirdim. Üzerlerine yaklaşık 1 çay kaşığı kadar tereyağı koyuyorum. Dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz. Yağ koyduktan sonra hızlı bir şekilde hazırlama aşamasına geçiyorum. Masayı da çok az yağladım, sıvı yağ ile sadece damlattım hamurun yapışmaması için.
Açmayı açıyorum. Daha sonra rulo şeklinde sarıyorum. Bütün açmaları aynı şekilde hazırlıyorum. İlk defa deneyenler için biraz göstermeye çalışacağım. Hamuru açabildiğim kadar açıyorum. Çok fazla da inceltmenize gerek yok. Dar olan kısmından rulo yapıyorum. Hemen birkaç tane daha göstereyim. Hamuru açıyorum. Rulo şeklinde sarıp kenara koyuyorum. Açmaların hepsini açtım. Rulo şeklinde sardım. Videoda görüldüğü gibi açmalarımı hazırlıyorum. Bu aşamada eğer vaktiniz varsa bir 10 dakika kadar üzerini sofra beziyle örtün. Daha sonra yaparsanız çok daha rahat açılıyor. Ben hiç dinlendirme yapmadan ilk hazırlamış olduklarımdan başlayarak hazırlıyorum. İlk tepsiyi hazırladım. 20 dakika kadar tepsi mayası yaptım. 4 adet yumurta sarısına 2 yemek kaşığı kadar süt, 1 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekleyip karıştırdım. Açmaların havasını söndürmeden dikkatli bir şekilde sürüyorum. Bu arada fırını önceden ısıttım. Mutlaka fırını bir 5-6 dakika kadar önceden ısıtmanız gerekiyor. Fırını 170 dereceye ayarladım. Önceden ısıtılmış 170 derecelik fırında altı üstü kızarıncaya kadar pişirdim. Kermes için hazırladığım için sizler için doku testi yapamıyorum. Sadece yumuşaklığını bu şekilde göstereyim. Doku testini görmeden ben bu açmayı hazırlamam diyenler için videonun altındaki açıklama kısmına mutlaka link ekleyeceğim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.